تمضي بنا الأيام لنحقق الأحلام إيمانا رغما عن الآلام. للخير والوئام سننشر السلام ألوانا لنعيش باحترام. هو الإنسان روح في كل مكان وكيان يرجو احتراما وأمان. فلتسمع الأكوان قد كرم الإنسان مولانا، هذا هو الميزان. احترام، نبل، سلام، أخوة ونهضة، يسر، تقبل ويقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чаз чизва, инсанар яшамиш жезва обществода, гьар са категориядин инсанри. Гьи категориядихъ, гьи кӀвалахдал занятый кас ятӀа, гьи халкьдикай, гьи народностдикай, вуж ятӀа, гьабуруз чпин определённый пек-партал жезвайди, алукӀзавай форма жезвайди. Водителриз чпин форма жеда, инженердиз вичин форма жеда алукӀдай, муаллимдиз вичин ва цалар эцигзавай устадиз вичин форма жеда, гьардаз вичин определённый алукӀзавай формаяр жеда. Куьчеда авай куьче пацанрин чпин форма жеда, гьардан вичин форма алукӀзавайди инсанрин дуьньяда и обществода чаз аквазва. Ва гьабурун арада мусурманриз, конечно же, чпин форма, чеб определяться жедай, и кас мусурман тирди герек ятӀа, и касдин патав фена са исламдин чирвал къачу, са диндин суал хьайитӀани, диндин патахъай куьмек хьайитӀани, мусурман кас я лагьана просто гьадахъ обращаться жез кӀан хьайитӀани, гьам мусурман кас тирди, гьам мусурман диндин обществода авай кас тирди чир жедай, вичин определённый форма мусурманризни авайди. Чаз чизва, кафирриз ва маса инсанриз, гьабуруз аврат лугьудай понятие авач, исятда къенин юкъуз, к сожалению, мусурманрини гьа понятие теряться. Аврат лугьудай шей, ам кӀевна кӀанзавай шей тирди, дишегьлийриз, особенно гьакӀни итимризни, гьадакай гзаф вахтунда фикирзавач. Вилик чи бубаяр чаз чизва историядайни, лап вилик вахтара, бубайри даже гьакьван вилик тефейтӀани, кожадин гьадакай алукӀнавай шалварарни алукӀна гьакӀ жезвай тир. Ихьтин, исятда хьиз икьван гзаф материал, ихьтин гьабур авачир гьа вахтара. Ахьтин кожаный шалварарни алукӀна, кӀвачелайбур гьатӀа жуьредин шаламаярни алукӀна, чи чӀехибур заз акунвайди. Ну, чи вахтара икьван форма, икьван пекерни, муькуь ганва Аллагь Таалади. Любой вун, чтобы вун къалурун патал гьи обществода ятӀа, ваз мумкинвал ганва. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام гьадисда ава: من تشبه بقوم فهو منهم. Гьи кас низ ухшар жез алахъзаватӀа, ам гьабурукай лугьузва. Эгер вуна алукӀзаватӀа къазун хьанвай, ятӀани инай, ина ракьарни, муькуьбурни вегьена ихьтин, инал английский чӀалал са вуч ятӀани, чӀуру гафар ятӀани, гьи гафар кьил акъат тийизвай гафарни кхьенва са футболкаяр, къазун хьанвай жинсарни алукӀна вун аватӀа, конечно, ваз лугьуда, атӀа рокер лугьузвани, хиппияр лугьузвани, гьахьтин жуьредин кас лугьуда ваз. Ва са касдин лугьудач, вун капӀ кьатӀ ийизвай кас я, фикир къведач кьилиз. Эгер вуна алукӀзаватӀа гьар ви формадиз килигна, ваз оценка гуда. ГьакӀ хьайила мусурманар хьана кӀанзава ахьтин формада, чеб акурла приятно жедайвал, чеб акурла приятно жедайвал. Ва чи динда гьахьтин кӀвалах ава, муруат лугьудай шей, инсандин честь, достоинство лугьудай шей, гьадахъ галаз кьадай форма хьана кӀанзава. Эгер вуна вун еке зурба, са еке яшда авай итим, например, шортикарни алукӀна, майкарни куьчеда аватӀа, например, са жуьредин абурни алукӀна, ни ваз уважение, гьуьрмет ийида, конечно. Другое дело, агъсакъал, еке яшда авай инсан дуьздаказ алукӀна, вичин форма затӀни дуьздаказ авайла, гьадахъ взглядни маса жуьредин жеда. Гьадахъ галаз отношение маса жеда. Ва лугьузва хьи, пек-партал хьана кӀанзава лугьузва, вичин вахтунда авай ксариз, вичин чкада авай инсанри, гьа профессиядал, вун хьтин гьада уровеньда авай ксариз, гьадахъ галаз кьадай жуьредин, например. Эгер капӀ кьатӀ ийизвай кас ятӀа, определённый вичин форма хьана кӀанда. Ва слишком багьани хьана кӀанзавач лугьузва ви общество инсанрилай, ва слишком агъуздин жуьредни хьана кӀанзавач. Вирида дуьз парталар алукӀзава, нормально, исятда авач ма ихьтин нужда. А сад къвезва чи арада лап атӀа инални, анални 20 латкаярни эцигнава гьабурни, ахьтинбурни чеб зурба динда авай гадаяр хьиз къалуриз, ам уже показуха жезвайди я кӀвалахрал. Аллагьу Таалади ганвайди ваз, ганва дуьз ихьтин къазун тахьанвай дуьз рубашка алукӀ. АватӀа вун гьахьтин обществода гишила, мекьила, ихьтин недай алукӀдай шей авачир чка я, гзаф инсанар гьахьтин положениеда ава, вунани гьакӀ алукӀ, вунани лап багьа шейэрни алукӀна вуна экъечӀайла, иер аквадач. Ва эгер и общество обычно чна алукӀзавай пек-партал са 2000, 5000-динбур ятӀа, гила 100000-дихъ къачунвай, 200000-дихъ къачунвай туфлиярни алукӀна хъвемир лугьузва обществода, слишком выделяться жемир. Ни в одну, ни в другую сторону. А серединалда хьуй. ТахьайтӀа и патахъ фейибурни возвеличиваться, гордость жеда лугьузва, слишком багьабур алукӀнавайбур, а муькуьбур гъибатдик гзаф акатда лугьузва. То есть герек авазни авачиз вичелай инсанар рахаз тада. Ва вичи квачир, якобы зун ихьтин зурба динда, амма Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, гьадални шумуд ятӀани латка авай, перемар авай тир, за гьакӀни алукӀзава лагьана, инал перемар алукӀзава, ахпа кӀвализ фена, атӀанал ахпа тийизвай гьарамар авач ахпа. Ам къалурун патал ихьтин Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام лагьана, ам Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана чаз, Аллагьди квез ганва няматар лугьузва, гьабур къалура. Ва пеке парталарни къенин юкъуз алукӀзавай, исламский лугьудай формаяр авайди къенин юкъуз ацӀанва, чага хотя бы жеда, хотя бы са форма къачуна мусурманри, хотя бы жуьмя юкъуз сифте кьиле алукӀда. Ахпа дальше больше алукӀун хъсан я. Къенин юкъуз авачиз авач, чи гьикьван прекрасный иер, чеб вич акурла, приятный жедай формаяр ава исламский. Гьабур къачуртӀа, хотя мусурман касдин, зи фикирдалай, гьар са касдин гардеробда мусурмандин хьайитӀа хъсан я ам. Хотя бы са форма. Хотя бы са форма. Кьилел тюбетейка алукӀун им мусурманрин чир жедай са лишан я. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام алукӀзавай, ва къенин юкъуз куьн килиг вири дуьньяда, вири дуьньяда, любой исламский халкьдиз, пакистанцар, палестинцар, узбекар, таджикар, индийцар, арабар, любой миллет къачу, динда авай миллет, мусурман динда авай, гьардаз вичин головной убор авайди. Таджикри чпин тюбетейкаяр кьилел алукӀдай шей жеда, арабри чпин жуьредин жеда, атӀа пакистанцы чпин, палестинцы, индийцы, у каждого народа, но кьилин головной убор авачир са мусурман халкьни ава туш. Чи Дагъустандани определённый форма головной убор авайди алукӀзавай, гьахьтин жуьреда алукӀайтӀани, гьамни хъсан я. Хотя можно любую другую тоже одевать, запрет садазни авач. Кьилел закӀ хьун хъсан я мусурман касдин, гьамни муруват хуьзвай шей лугьузва, то есть достоинство человека, мусульманина. Ва жезмай кьван лацубур алукӀун хъсан я лугьузва. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام лугьузва, женнетдани лацуди жеда лугьузва, ва лацу абур алукӀ лугьузва куьне, خير ثيابكم البيض, виринал хъсан пекер лугьузва куьне алукӀзавайбур, абур лацубур лугьузва, تلبسونه في حياتكم, куьн чан аламазни куьне абур алукӀзавай хъсан гьам я лугьузва, وتكفنون به موتاكم, ва кьейила куь кьейибурни даже лацу кафандик кутун хъсан я лугьузва. Ва Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام мад гьадисда лугьузва хьи, البسوا من ثيابكم البيض, куьне алукӀ лугьузва пекерикай куь лацубур, وكفنوا فيها موتاكم, куь кьейибурни кафандик кутадайла лацудак кутур лугьузва, فإنها خير ثيابكم, гьам лугьузва виридалай хъсан парталрикай куь гьам я лугьузва. Ва Умар асгьабди رضي الله عنه лугьудай: إني لأحب أن أنظر إلى القارئ أبيض الثياب. Заз кӀанда лугьузва ихьтин кӀелнавай кас или Къуръан кӀелзавай кас лугьузвай формада, Умар асгьабди رضي الله عنه чи лацу парталарни алукӀнавай. Ва мад лугьудай: Аллагьди квез ганва лугьузва, ганва лугьузва Аллагьди квез шейэр ганва, فوسعوا على أنفسكم. Квез Аллагьди гайи, куьне квезни къалура гьам авайди лугьузва. Аллагьди ганва шейэр, девлетар, зурбабурни ганвайла, определённый са, хотя приличный са форма алукӀ лугьузва. Вун акурла инсандиз приятно жедайвал. ТахьайтӀа гишила рекьизвай хьиз абур ийимир. Ва мад Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام гзаф абур ийидай инсанриз вичин пек-партал вич акурла мусурман приятный, опрятный, вичиз килигайла хьана кӀанзава гьахьтин формада. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام са юкъуз мискӀинда ацукьнавай вахтунда са инсан атана хьи лугьузва, вичин чӀарарни, чуруярни ихьтин са жуьредин, ихьтин сад атӀанихъ, сад инихъ килигзавай жуьредин ихьтин вразброс. Гьахьтин абур авай, فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин гъили адаз ишара авуна лугьузва, ихьтин знак авуна, экъечӀ мискӀиндай, ахпа жуван чӀарар, чуруяр вичин дуьз чкадал дуьздаказ гъваш лугьузва, форму приведи лугьузва. ففعل ثم رجع. Гьа кӀвалахни авуна гьатӀа кас обратно хтана лугьузва. Ну, исятда чаз аквазва, чуруярни, чӀарарни жедатӀа, взрыв макаронной фабрики лугьузва жуьредин инсанар, ахпа чпин чӀараризни, чуруйризни килиг тийиз ихьтин акурла, инсанар кичӀе жедай ихьтин жуьредин. Мусурманар гьакӀ хьана кӀанзавач, мусурман вун акурла, инсандиз приятно жедайвал. Приятнее всех ты должен быть. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, ахпа лагьана лугьузва: أليس هذا خيرا من أن يأتي أحدكم؟ Им хъсан туш лугьузва, чем квелай са кас къвезва лугьузва, вичин чӀарарни, чуруярни ихьтин такой вот разбросанной форме, كأنه شيطان, шейтӀан хьиз лугьузва. Гьахьтин касдиз даже Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузва, гьакӀ хьайила чун чи вахтунда авай хъсан ксариз, шейхериз, алимриз килигайла, гьабурун форма килиг, гьикьван приятно жедайди. Чеб чинни, чпин чуруярни, чӀарарни, алукӀунарни вири приятно жедай жуьредин. Ва за лучше инсанриз килиг, гьабурун чуруярни, чӀарарни, алукӀунарни акурлани, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лугьузвайвал, كأنه شيطان, как будто бы шейтӀан акурди хьиз жезва. Аллагьу Таалади хъсан ксари ийизвай амалар чнани ийидайбурукай хьурай, чун Аллагь килигна, абурукай пример къачудайбурукай хьурай.